Pues antes que nada les agradezco que me permitan darles una pequeña explicación de lo importante que fue esto en su momento para la cultura teotihuacana. La cultura teotihuacana, lo que nos llama la atención, que plasma sus símbolos en figuras de animales y figuras de aves, jaguares, águilas, serpientes y búhos. El águila simbolizaba la libertad, el viento, el mensaje de los dioses. El búho simbolizaba visión, inteligencia, sabiduría. Recordemos que el búho es el símbolo de los abogados. La serpiente es el símbolo de la ciencia médica, es un símbolo universal que simboliza sanación, conocimiento, salud. El otro, que era la serpiente, el águila y el caracol, que es Viridiana. Con este instrumento, el primer silbido que emitían siempre con mucho respeto era hacia el lado sur, el segundo hacia el lado norte, el tercero al oriente y el último al poniente. Automáticamente estaban abriendo los 4 puntos energéticos con el Atecocoli. Entraban los tambores, el tronco de árbol hueco cubierto con piel de animal con el que hacían la percusión. Pum, pum, pum. Se llama teponazclo huehue, y ya los que armonizaban eran estos. La serpiente, ¿por qué la serpiente aquí? La serpiente es el símbolo universal de la ciencia médica y para la cultura teotihuacana la columna vertebral del hombre. Recuerden que para los médicos la serpiente simboliza sanación, conocimiento, salud. El jaguar. El jaguar, ¿qué importancia tuvo para esta cultura? El jaguar simbolizó los 4 elementos: agua, tierra, fuego, aire. Recordemos que la cultura teotihuacana fue una cultura politeísta. Tuvo muchos símbolos, no dioses. Las flautas en figuras humanas se llaman antropomorfas. Las flautas en figuras de animales, reptiles o aves se llaman zoomorfas.